Dans un quartier populaire d'Abidjan, au milieu des immeubles défraîchis et des rues poussiéreuses, vivait un jeune garçon nommé Kofi. Chaque après-midi, lorsque la chaleur du soleil commençait à s'adoucir, on pouvait l'apercevoir sur un terrain vague, poursuivant un vieux ballon usé qui ne tenait plus que par quelques coutures. Ses sandales étaient trouées, ses vêtements délavés, mais rien de tout cela n'avait d'importance. Lorsqu'il courait derrière ce ballon, il se sentait déjà libre, déjà ailleurs, déjà sur les pelouses parfaites d'Europe. Kofi rêvait de devenir un grand joueur, un de ces héros dont le nom résonne dans les stades et s'affiche sur les écrans du monde entier. Les autres garçons du quartier venaient souvent jouer avec lui. Certains l'admiraient, d'autres se moquaient de son obstination. Mais Kofi ne se laissait pas décourager. Il portait en lui une conviction brûlante, il était né pour ce destin. Parmi ceux qui le regardaient avec tendresse se trouvait Awa, une jeune fille douce et attentive. Elle était toujours là, assise à l'ombre d'un manguier, son cahier de cours sur les genoux, observant Kofi avec des yeux remplis de fierté. Elle croyait en lui, plus encore que lui-même. Un soir, après un match improvisé, Kofi vint la rejoindre, le front perlé de sueur. Elle le regarda, et dans un sourire elle lui dit « Tu joues comme si ta vie en dépendait ». Il sourit à son tour et répondit simplement « C'est parce que c'est le cas ». Awa resta silencieuse un instant, puis posa sa main sur celle du garçon. Elle savait que ce rêve était immense, presque irréalisable, mais elle avait décidé de le partager avec lui. Un jour, je le sais, tu y arriveras. Et je serai toujours là pour toi. Kofi leva les yeux vers le ciel qui s'embrasait des couleurs du couchant. Sa voix trembla un peu, mais ses mots furent fermes, un jour, tu verras mon nom briller. Et tu seras fier de moi. Ce soir-là, sur ce terrain poussiéreux, deux cœurs s'étaient liés par un rêve plus grand qu'eux. Ils ignoraient que ce même rêve, un jour, les rapprocherait autant qu'il les briserait. Les jours passaient, et avec eux, les rêves de Kofi grandissaient. Chaque matin, il s'entraînait sans relâche, sur ce terrain cabossé où les cailloux servaient de défenseurs invisibles. Il courait jusqu'à en perdre haleine, frappait le ballon jusqu'à ce que ses pieds nus soient couverts d'ampoules. Pour lui, chaque goutte de sueur était un pas de plus vers l'Europe. Mais si son cœur battait au rythme du football, il battait aussi pour Awa. La jeune fille était devenue son refuge. Elle l'écoutait quand il doutait, l'encourageait quand il voulait tout abandonner. Souvent, elle venait le retrouver avec une petite gourde d'eau fraîche et un sourire qui effaçait toutes ses fatigues. Un soir, alors qu'il marchait côte à côte dans les ruelles d'Abidjan, Awa l'arrêta brusquement. Ses yeux brillaient d'une détermination rare. « Kofi, ton talent est trop grand pour rester ici. Tu dois partir. Tu dois tenter ta chance en Europe. » Kofi baissa la tête. Ce n'était pas la première fois qu'il y pensait, mais il connaissait la dure réalité. « Tu sais bien que je n'ai rien, Awa. Même pas de quoi payer un simple billet d'avion. Comment veux-tu que je réalise ce rêve ?» Elle serra sa main dans la sienne, le regard droit et sincère. « Moi, je crois en toi. Et je ferai tout pour que tu y arrives. » Ces mots résonnèrent longtemps dans la poitrine du garçon. Personne d'autre ne lui avait jamais parlé ainsi. Personne ne croyait autant en lui qu'Awa. Les jours suivants, elle continua à le soutenir, à l'encourager. Elle venait parfois assister à ces petits tournois de quartier, hurlant son nom parmi les spectateurs, comme si elle voyait déjà un stade entier acclamer son héros. Et chaque fois que Kofi marquait un but, son regard cherchait d'abord celui d'Awa, comme pour lui dire « c'est pour toi ». Ce fut le début d'un pacte silencieux entre eux, elle serait sa force, et il serait son espoir. Deux jeunes âmes liées par l'amour et par un rêve qui semblait impossible, mais qui brillait déjà dans leur horizon. Ils ne le savaient pas encore, mais ce rêve allait les conduire sur un chemin semé de sacrifices, de trahisons et de larmes. Les semaines passèrent, et plus Kofi grandissait dans son art, plus son rêve d'Europe semblait proche et pourtant inaccessible. Les recruteurs venaient rarement jusqu'au quartier populaire d'Abidjan, et lorsqu'ils passaient, il fallait payer pour être inscrit dans les tournois visibles, ceux où l'on pouvait se faire remarquer. Kofi le savait. Awa aussi. Et chaque soir, lorsqu'elle le voyait rentrer fatigué de ses entraînements, la gorge serrée par le doute, son cœur se brisait un peu plus. Un dimanche, alors qu'elle aidait sa mère à ranger la maison, Awa aperçut la caisse en bois où son père gardait ses économies. Des billets soigneusement pliés, destinés à acheter une nouvelle moto pour ses déplacements. Elle resta figée un instant, le souffle court. L'idée s'imposa à elle, brutale, dangereuse, cet argent pourrait changer la vie de Kofi. Pendant des jours, elle lutta contre cette pensée. Mais chaque fois qu'elle voyait Kofi jouer, chaque fois qu'elle entendait ses promesses de gloire, elle se disait qu'il fallait agir.
Elle ne voulait pas que son rêve s'éteigne par manque de moyens. Alors, une nuit, quand tout le monde dormait, Hawa se leva doucement. Elle avança à pas feutrés dans le salon, le cœur battant si fort qu'elle croyait réveiller la maison entière. Ses mains tremblaient lorsqu'elle ouvrit la caisse. Les billets semblaient la regarder, silencieux témoins de sa trahison. Elle en prit une liasse, juste assez pour couvrir les frais du billet d'avion. Ses yeux se remplirent de larmes, mais elle referma la boîte et retourna dans sa chambre, le poids de son geste lourd sur ses épaules. Le lendemain, elle remit l'argent à Kofi, dans une enveloppe froissée. Il la regarda, surpris. « Hawa, d'où ça vient ?» Elle détourna les yeux, incapable de répondre. « Ne pose pas de questions. Utilise-le. »« Pas, Kofi. Montre-leur qui tu es. » Kofi resta sans voix. Entre ses doigts, cette enveloppe représentait la clé de son avenir. Mais dans son cœur, une autre vérité grondait, Hawa venait de commettre un sacrifice immense pour lui. Il la serra dans ses bras, le souffle court. « Je te promets, Hawa, je ne t'oublierai jamais. Ce rêve, ce sera aussi le tien. » Mais le destin, cruel et silencieux, souriait déjà dans l'ombre. Car chaque sacrifice appelle son prix. Le jour du départ arriva plus vite qu'Hawa ne l'avait imaginé. À l'aéroport d'Abidjan, la foule se pressait dans le vacarme des annonces, des valises et des pleurs d'au revoir. Parmi elles, Kofi, vêtu d'un simple pantalon noir et d'une chemise qu'Hawa avait soigneusement repassée, serrait son sac de sport comme s'il contenait toute sa vie. Il avait à peine 18 ans, mais ce jour-là, il avait l'impression de porter le poids d'un homme. Son regard oscillait entre l'excitation et la peur, l'Europe n'était plus un rêve, c'était une réalité qui l'attendait derrière ses portes vitrées. À ses côtés, Hawa gardait un sourire fragile, mais ses yeux trahissaient la tempête qui la déchirait. Elle essayait d'être forte pour lui, de ne pas montrer la douleur qui lui transperçait le cœur. « N'oublie jamais pourquoi tu pars, Kofi, murmura-t-elle en tenant ses mains poussiéreuses entre les siennes. Je pars pour toi, Hawa, et pour nous. Je reviendrai. Je te le promets. » Elle voulut le croire. Elle voulut graver dans sa mémoire ce visage décidé, ses yeux qui brillaient de rêve et de jeunesse. Mais une peur sourde s'insinuait déjà en elle, et si ce départ les séparait à jamais? L'appel des passagers résonna dans les haut-parleurs. Le cœur d'Hawa se serra. Elle le serra dans ses bras, comme si elle voulait l'empêcher de partir. « Fais attention à toi, et souviens-toi de moi. » Kofi ne répondit pas. Ses yeux s'étaient embués. Il tourna le dos, marcha vers la porte d'embarquement, sans se retourner. Il avait peur que s'il croisait à nouveau le regard d'Hawa, il perde le courage de partir. Lorsqu'il disparut derrière les vitres teintées, Hawa sentit ses jambes flancher. Elle resta là, immobile, les larmes coulant sur ses joues. Elle venait de lui offrir son avenir, mais au fond d'elle, elle sentait qu'elle avait aussi perdu une part d'elle-même. Dehors, la chaleur d'Abidjan enveloppait encore la ville. Mais pour Hawa, un froid étrange venait de s'installer dans son cœur. L'avion atterrit dans un brouillard épais. Quand Kofi posa enfin les pieds sur le sol européen, il fut saisi par un froid qu'il n'avait jamais connu. Son vieux manteau n'arrêtait ni le vent ni la pluie qui fouettait son visage. Il serra son sac de sport contre lui et avança dans cet univers étranger où tout semblait immense, froid et indifférent. Les premiers jours furent terribles. Sans famille, sans amis, il dormit dans des foyers pour migrants, parfois même sur des bancs de gare. Il découvrit la faim, la solitude, et ce silence glacé des grandes villes où personne ne regarde personne. Pourtant, au fond de lui, une flamme brûlait encore, son rêve. Chaque matin, il se rendait dans les parcs ou sur de petits terrains pour s'entraîner seul. Ses chaussures s'usaient, ses doigts gelaient, mais son esprit restait ferme. Parfois, il rejoignait des matchs improvisés entre immigrés venus d'Afrique, d'Amérique latine ou d'Europe de l'Est. C'était rude, physique, mais Kofi s'y distinguait toujours par son endurance et son instinct de buteur. Un soir d'hiver, alors qu'il jouait sous la pluie avec d'autres jeunes, un homme à l'allure sérieuse s'approcha. Costume sombre, carnet à la main, regard attentif, c'était un recruteur d'un petit club de 2e division. Il resta longtemps silencieux, observant la manière dont Kofi se battait pour chaque ballon, comment il ne renonçait jamais, même trempé et fatigué. À la fin du match, il s'approcha de lui. « Tu as du potentiel, garçon. Viens demain. On te fera essayer avec les jeunes de l'équipe. » Kofi resta muet, le cœur battant. Était-ce enfin la chance qu'il attendait? Cette nuit-là, il ne dormit pas. Il pensa à Hawa, à ses sacrifices, à l'argent volé qu'elle lui avait remis. Tout cela ne devait pas être en vain.
Le lendemain, il se présenta au stade du club, les chaussures mal attachées, mais les yeux brûlants d'espoir. Pour la première fois depuis son arrivée en Europe, il sentit que peut-être, son rêve était à portée de main. Le premier entraînement fut un choc pour Kofi. Devant lui, des joueurs mieux équipés, plus grands, plus puissants. Certains le regardaient de haut, comme un intrus venu voler une place. Mais quand le ballon roula sur la pelouse humide, tout changea. Kofi joua comme s'il avait attendu ce moment toute sa vie. Ses dribbles étaient rapides, ses frappes précises, et sa détermination sans faille. Même quand on le bousculait violemment, il se relevait, le regard fixe, prêt à continuer. À la fin de la séance, l'entraîneur hocha la tête. Ce gamin a faim. Gardons-le. C'était le début de son aventure. Les mois suivants, Kofi s'accrocha comme jamais. Il travaillait plus tard que les autres, arrivait avant l'aube pour s'entraîner seul. Petit à petit, son nom commença à circuler dans les tribunes des petits stades, le jeune Ivoirien qui ne lâche jamais. Puis vint le jour où il fut titularisé en match officiel. Les gradins étaient modestes, mais pour Kofi, c'était comme jouer une finale de Coupe du Monde. Ce soir-là, il marqua 2 buts. Les spectateurs scandèrent son nom, et pour la première fois, il sentit la chaleur d'une reconnaissance nouvelle. De match en match, il gravit les échelons. Un club plus grand s'intéressa à lui, puis un autre encore. En quelques années, son visage apparut dans les journaux sportifs. Les sponsors vinrent, l'argent suivit. Il s'achetait désormais des vêtements de marque, des voitures qu'il n'aurait jamais osé rêver toucher. Pourtant, au fond de lui, une petite voix murmurait. Celle d'Awa. Chaque fois qu'il marquait un but, il se souvenait du terrain poussiéreux d'Abidjan, de ses promesses, de son sourire. Mais à mesure que les applaudissements européens emplissaient son quotidien, ce souvenir s'éloignait doucement, remplacé par la tentation d'un nouveau monde. Kofi n'était plus seulement le garçon des rues d'Abidjan. Il devenait une étoile montante du football. Mais dans son ascension, quelque chose de précieux restait derrière lui, presque oublié. À Abidjan, Awa attendait des nouvelles avec une patience infinie. Elle écrivait de longues lettres, pleines d'amour et d'encouragement, qu'elle glissait dans les enveloppes tachées d'encre. Dans chacune, elle racontait son quotidien, ses prières pour lui, et ses rêves de le voir un jour revenir, auréolé de gloire. Au début, Kofi répondait. Ses mots étaient courts mais sincères, je m'entraîne dur. Je pense à toi. Tiens bon, bientôt, je viendrai te chercher. Ces lettres réchauffaient le cœur d'Awa. Elle les gardait toutes, soigneusement pliées, dans une boîte en fer au fond de son armoire. Mais les mois devinrent années. À mesure que Kofi montait en notoriété, ses réponses s'espacèrent. Les lettres se firent rares, puis cessèrent. Le téléphone, lui aussi, devint silencieux. Awa passait des nuits entières à fixer son vieux portable, espérant voir apparaître son nom à l'écran. Pendant ce temps, en Europe, Kofi goûtait à une vie nouvelle. Les stades remplis d'applaudissements, les flashs des caméras, les invitations à des soirées où tout brillait d'or et de champagne. Peu à peu, le visage d'Awa s'effaçait dans un coin de sa mémoire, remplacé par celui d'hommes d'affaires, de journalistes, de jeunes femmes élégantes qui se pressaient autour de lui. Un soir, alors qu'il sortait d'un match triomphal, un coéquipier lui lança « Alors, Kofi, toujours avec ta petite du pays ?» Il sourit vaguement, détourna les yeux, et répondit « Ça, c'était avant ». Ces mots lui brûlèrent les lèvres, mais il les laissa filer. Car dans son nouveau monde, Awa semblait de plus en plus lointaine, presque irréelle. À Abidjan, pourtant, elle continuait de l'attendre, le cœur accroché à ses promesses. Chaque soir, elle murmurait son nom dans ses prières. Elle ne savait pas encore que l'amour qu'elle avait nourri allait bientôt se briser contre le mur glacé de la gloire. La carrière de Kofi battait son plein. Son nom circulait dans les journaux, ses buts faisaient le tour des chaînes sportives. Il vivait désormais dans une grande maison en périphérie de la ville, avec une voiture de luxe garée devant l'entrée. Tout ce qu'il avait rêvé à Abidjan était devenu réalité. Mais avec la gloire venait un autre univers, les soirées mondaines. Un soir d'été, après une victoire éclatante, son agent l'invita à une réception dans un hôtel 5 étoiles. La salle brillait de 1000 lumières, les coupes de champagne s'entrechoquaient, et les rires des célébrités résonnaient sous le plafond doré. C'est là qu'il la vit. Clara, grande, élancée, les cheveux blonds tombant en cascade, vêtue d'une robe rouge qui attirait tous les regards. Mannequin reconnue dans les magazines européens, elle avait cette allure de reine que rien ne semblait atteindre. Leurs yeux se croisèrent. Elle s'approcha avec un sourire assuré, celui d'une femme habituée à plaire.
Alors, c'est toi, la star dont tout le monde parle, dit-elle en tendant sa main parfaitement manucurée. Kofi sentit son cœur battre plus fort. Il avait connu la pauvreté, la poussière des terrains vagues, les nuits à la belle étoile. Et maintenant, cette femme, symbole de luxe et de succès, l'approchait comme s'il était son égal. Ils discutèrent longuement. Elle riait à ses anecdotes, lui buvait ses paroles comme s'il découvrait un monde nouveau. Quand elle posa doucement sa main sur son bras, il sut qu'il était perdu. À la fin de la soirée, Clara lui souffla « Tu as du talent, Kofi. Et je sais reconnaître les hommes qui vont loin. Toi, tu es fait pour briller. » Ces mots, doux comme du poison, s'insinuèrent dans son cœur. Pour la première fois, il ne pensa pas à Hawa. Il se laissa séduire par ce regard clair, par ce parfum étranger, par cette promesse d'une vie encore plus grande que celle qu'il avait déjà conquise. N'oubliez pas de liker, de vous abonner et d'activer la cloche de notification pour être informé des nouvelles vidéos.